Rongmanpi Ronghang Rongbong arong arat pen nonputa tovar me lang pen kedanglok kaprek kaprek asai amo kesung pen jok un-elang. Rongkhang MAC constituency keparlo pon Chengbiri PS arlo Rongmanpi Rongbong Ronghang arat atum nonput an tame tovar me lang akesung pen jok un-elang. Isi pirthe along akenangsot nei pulo tangte me lang henlo. Athe lang jongsi avelo pulo tangte ajat ason chethe api an ke kerengji aphan sungpik khangjangji. Athe kejun alang pirthe achethelo. Ahok, nanglitum pen bangso a-video ketheklong pen kopi puji? Pherangke adilung pen kahumri dam ahut hadak arong arat pen nangkethandun ateng pulo tangte sorkar aphan kehangdunde ke kalilo. Aphong aphong chohangdunpiklo ponsitame nangkelang ponji kalisi thangnat abirta ta nangche-en vangvesi rat kesung chechak nangbomsi dokoklo. Lasi election apor ahut songjapo atum akesung ahut rong arat atum nangkerapdun asonthotsi non nelitum rat akesung ahut ta nangrap pon asonte ning ingsampikji pusi pachini pon. Non kedobom BJP a-party aphan setame aphong aphonglo birta kipidun, election apor ahut ke kaprek kaprek asai amo pen kedanglok ason ason nangpipo pu pen nangchechak bomlo. Bonsitame aphong aphong election setame par-et tanglo. Setame lahai nangkerapji kalisi aharchi anta thekpon longle pusi than pachini ponthu. Bonsitame inglong arat ke ajat le punon setame kesungsi chechak nangbomsi dokoklo. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. Masi nangpilo pute nelitum dun lapu angtong ta. La nelitum achunuri dun ke. Tame nelitum abang kerap abang theklong nanglang. Pijalo alam abang kedamtang ta election date nelitum abang nelitum kroikre. Election date pulo te nelitum kroikre. Ama non te election date nangchongthui, ningkan sita nangchongthui ma nelitum election si aphrang si nangrap nangpo nelitum. Komat party ma nangkerap angthek kedo laphan si nelitum ta inghon un thekpo pijalo he. Election si aphrang si nangrap nangpo. Non ta nangchechak pame ma, mo election date te abang atheklongle pulote la ilitum ari chimun ne chingthum un thekthelo mati. Lasi amat ala ili, iri chimun ke bang ponlong tanglo pulote ilitum ingthum un thekthelo apot. Ama ilitum aphan eson bak angthek do-an le itum dunji sita nahok party ta dun nang pusi nelitum rong sita chingvai khutlo. Ama meeting shooting ta nang aro dudu nang. Sitame itum aphan komat ma nangkerap angthek eson bak pine garem puno nanghinglo. Malang sita nangle dapo pu asonlo pulote laphan si nelitum ma pithek pu pijalo. Nat an abang ke lang abang ke ningkan isi hini le khelo pu abang kali le, sitame ako ho ke non an ke joije mati. Sitame non an joije pu sitame ilitum ta ako ateng ke dodun der nanglo pu ya he, amat kethe ding atum sitame nangrap asonte pusi nelitum ahin pen ma chiningri le he. Kopi homosti si nanglitum kapuri lo? Rongkhang. Rongkhang lo nelitum ai. Rongkhang along non kikhibom MAC lapen MP atum alanglitum ladak labangso arong nanghumrilo ma lapen nanglitum lapuson lang mesen nangpinai pu lapuson kachiningri dun dolo ma? Amat lang abang ke nang survey bom ahut abang ke nelitum abang ke pudunlo, amat nangrap tha ajat pen sitame lang pen lang me ke madu ta dorkar pu ma nelitum abang nangrap tha pu ya si chiningri le, amat lang abang nang survey lo, amat lang nang survey ningkan si dokai lo bon, amat non ta nanglele lang. Amat nanglele de, amat nelitum abang la kosonsi tusok nangkoklo jo. Nanglitum kopine kachiningri dun doji ma lahai aputhak? Amat nelitum abang e nangrap asonte pusi chiningrilo. Amat te arve kejang ahut abang becheng bethiu abang ke koson laso lang ke? Arve kejang ahut ta la mane arve the-o ahut abang ke sok longlelo. Amat la pini kejun alang abang pini bong e pum ni pum thom pusitame bivetpo. Mane ri keng checham ta ho pini kasu cham bobot lahai abang ke arve lang si chudunpo. Alam abang kacheho juno dang mati. Amat lasi la kejun lang abang chibivetpo. Hala kasu alum pini sapha abang ke arve lang chudunpo, lasonsi chesaphai chiru chiklo jon an anta becheng dat ho dodo mati. Amat la becheng che ako chusok lang si cherepo son jalo nelitum abang e. Amat lapu ta do nangkok mati yo, hem penang amat cheterek thedetlo jon ahok ta. Amat lasi kethe ding atum aphan ta chiningrilo. Amat alangli Borson Timung ta lang nang survey lo, amat nelitum ta alangli nangchaklo, lang ta mathanalo lapen Rongker hem ta nelitum dolo pusi pu nelitum arong gaonbura Hondor Ronghang pu abang aphansi bang choningri kanglo, amat nanglitum thangta mathanalo. Lapen ke Lang sitame nanglepo pu amat nelitum abangke dak nelitum along abang dunlaplo. La BJP pu abangsi dunlaplo. Amat chu aphrang non ason vanglo nanglitum. Amat nelitum nangle nanglele ason anta nelitum chethan unlo. Ambare ajahak jahak atum abang nelitum aphan nangpulo. Latum me nangkoi thap jo. Mane BJP nangdunde ya he. BJP nangdunde amat nangkoi thap jong pusi nelitum aphan nangpu. Pu ja le he. Amat nelitum abang ahok neli bai jok jok longlelang alam abangke. ID longlelang po jok longlelang sitame pu nelitum na pen ke don ni ven ma lo kejok unde ke. Ma lapu abangke jok unde alamthe abang mane Congress ahut abangke asap ove sitame latum aphan abangke rap do pu ma latum ta chelar thekthedet pu ya he. Oi, phan asap o nangrap lote chitini no mati madu han sita. Amat lasi latum don ni abang chitere tere kondedetlo sita la-an abang la-an nangchaklo po. Mo abang nangchak par-e pen aphi nangpipe pulote ilitum ta la-an le tovar chelar thu na pu ja le he. Amat nelitum abang dunlaplo. Abang nanglitum kenangve kejun alang pen me abangke non pini penap angbong thekte ason do di. Nangrap asonte pini penap angbong abangke me pen lang abang nangpi asonte pusi nelitum abangke la nangdunlo. Nangpi pulote lapu non itum me chethan bom le he. BJP sorkar sita nangpi pulote latum aphan sita nelitum jokvekpo. Mane nelitum ke me pen lang ke nangpivek nangpo. Alang nelitum abangke nangrap pulote. Laso party, laso party pu abang pele he nelitum abangke. Athe nelitum aphan nangraplo nangvangponlo pulote laphansi nelitum abang ta chinghon un thekpo pu ja lo. Non alangli MP he. Neli ke candidate amen ta chini-o-elang ho. Alangliphan pu sita choningri dunlo he. Alangli jongsi non MP election lo mati. Non alangli ke isi lang anghoi kethe si non kangni longpo mati. So alang asar jongsi nangrap pon thek pulote alangliphan si nelitum ke angton rong isi ta dunlappo. Pilappo. Lapen alangli inghoi kangtui inglongpo pusi aning chethe nangpo. Alangli nangkerap pen alangli inghoi kangtui ta inglong. Chengbiri an pupe sita la Ronghang arong. Dak mas kang bom mala. Kejun alang ah? Oh, kejun alang le labang ke hati bang chini chini kelang. Kilo yo la hai biasa. As lang he tema basi nang hang ning le bete nang. Kalang di. Thule ho.